much. So guys, labangso channel subscribe nang, subscribe nang, like nang kadokave ta. Alo, lasi pini content abang ilitum Karbi Anglong mate alam pachal atum chethan nang monang, ilitum chethan nangji alam abang lason lo. Ilitum chethan nangji alam abang non malom Kheroni non Hejong alam ke alam ilitum chethan monang. Lapen ke alam ke kephovek adim abang lake Kheroni. Kheroni alongsi labangso alam ke sitame non malom chesong bom lasi. Kopi pusi kachesong ma ilitum thang chepui thalang labangso chesong ma lalo. Lasi itum Karbi Anglong angdengsi itum son pu ho. Bihari atum ko-an ke kecheplang tang nai itum Karbi atum aphan la-an si nangkelang rem apot ilitum tame kachesong aphan ingtang kring aphan labangso itum Karbi Anglong pen plung aji aphansi ilitum ta an pen chesong aphan bor-i nangpo lasi. Kadokave ilitum atok ano pen sitame ilitum chesong aphan asap ingtong nang lalo. Lasi ilitum pen neli hi pudai ma ke lake Bihari kadokave arat labangso Kheroni kedo ave arat aphan ta ekdom plung aji aphansi neli pen ke kardom lo lasi. Okay lo lapen plung epu pusi ning chethelo lalo. Lasi la-an si plung pilo pute an si ilitum Karbi Anglong kedo thai lo lapen ke ilitum Karbi aphan ke longle chithi chithi mati te bang aphan ne pado ekdom dhumdham ekdom jo pado long ilitum Karbi kai dam aphan ne pado longle. Pi abang si non abang ke dak alam angrok tilo jo. Lasi itum kadokave ta labangso Kheroni longle mate Bihari kedokave arat aphan ta ilitum plung aji aphansi ilitum ko-an abang kachesong abang bor-i nangpo. Kali pute itum kher khe pute mumpi ke itum Karbi Anglong ke kosonsi vang bompo, chesong bompo, lalo lasi judun bompo, lasi itum bo-an itum Karbi Anglong aphan nanglang phot phot, ansi itum ta, ansi chingnek nangpo, lalo jo, lalo, lasi chu kedamtang la theklong bo news ilitum ta theklong de bang adet he, Chennai, ne pinong ne ekdom hom Bihari asor abang ketheng hedi, kethu kethat he. Hala Bihari asor, hadak ta atum alangtum tum chokche ajoine si, labangso Bihari asor atum ke areng bisu dam nanglo hadak ta, la lason thakthak lo. Lasi itum Karbi Anglong tame ansi lason thot itum ta vi nangpo, kali pute mumpi atum aphan nangphere detpo, lapuson si ning chethelo. Lapuson la itum klemkle pute mumpi ta Bihari atum ke alam ban abang ke nangdo bompo lapen ke ilitum Karbi Anglong aphan pavir bompo, lalo. Lasi itum ta hala bang der ason itum ta chesong nangpo. Lalo methang Karbi Anglong te itum, methang Karbi Anglong si, methang Karbi Anglong si power do nangpo laso. Lasi methang Karbi Anglong power dovek nangpo. Lalo. Jongsi itum do jai jai pulote lake mumpi ta bang khai dam ke ekdom cheplang tang nang rapo. Laso lo. Lasi itum ta non ason lo, non laso chesong lo ekdom pangtangte pulote mo aphan itum chipu-ik thelo, chivi-ik thelo, lalo jo. Lasi pini video abang la-an lo, kangton lo lasi itum methang me, lasi next video itum chetong thunang, kurvangthu.